Kalian mau avatar kalian joget-joget kayak gini? Sini, aku kasih tahu tutorialnya. Tapi sebelum itu injek dulu dong tombol like dan subrek-nya. Udah, makasih. Oke, langsung saja kita ke tutorialnya. Yang pertama-tama kalian pergi ke toko hewan ya. Kalau udah masuk, kalian cari hamster yang lagi tidur ini ya. Ambil aja hamsternya. Kalau udah kalian siapin 2 karakter ya. Yang satu harus pegang HP. Nah, yang deket sama hamsternya, kalian atur posenya ya. Kalau yang megang HP, kalian atur posenya yang terakhir. Nah, jadinya gini. Terus tinggal digeserin aja hamsternya. Nah, udah deh guys, gampang kan? Oke, sekian dari aku. Semoga bermanfaat. Bye. Bye-bye.